Il y a donc dernière méthode de la fausse position. Donc très bien. Donc il y a le principe اللي شفنا في méthode de Second. Ok, méthode Newton. Donc نفس القضية بالنسبة لهاد الميثود دو فوس بوزيسيون كيشبه الميثود دو سيكونت بزاف. بيان دونك نحاولوا نعطيو جيو تريتمون باش نفهموا كيفاش كيخدم يعني هاد الميثود. دونك نديرو واحد الغفير ديالنا. Si par exemple fonction comme ça, ok, par exemple. علاش خديت هنا كرواسون حيت لي كونديسيون ديال التيرم كيخصهم تكون كرواسون. اوكي بيان تكونوا فاهمين. Très bien. Donc bien sûr ça B et ça A. Bien. Donc bien sûr ça F de A et ça F de B. Bien, كما كنشوفوا بان البرودوي ديال اف دو ا فوا اف بي فوا اف دو بي نيجاتيف. اوكي بيان دونك كيف ما شفنا في البرانسيب ديال السيكونت او الميثود دو سيكونت كيفاش كيديروا كيعتبروا واحد دو بوين اكس 0 اكس 1 وكيدير الضغوات. هنا لا، انا ما كيقولش لك بغيت انا اكس 0 اكس 1 غنبدا من ا بي، نبدا من هنا. كنقول لك غندير لك انا هذيك اكس 0 اللي اكس اللي درتي انت في سميتو انا غنديرها هي هذه. اوكي كيقول لك انا هذه هي الضغوات اللي غندير. بيان سور كتباسي هاد البوان كنسميوها هي اكس 1 وهذه هي ا 0 اولا غنسميوها هذه هي اكس 0 وسا هي بي 0. بيان صافين تري بيان. دونك ليكواسيون ديال الضغوات شفناها قبيله. باغ اكزومبل هاد غروند بي باغ اكزومبل point grande P, des coordonnées B, F de B et ça, grande A. Bien. Donc, bien sûr, l'équation de la droite, AB égale à quoi? Y de X égale F de B moins F de A sur B moins A fois X moins B plus F de B. قلنا اللي درنا هنا غنديرو هنا تري بيان. دونك نعاودو باغ اكزومبل ايغريك دو بي دونك هاد التيرم يمشي زيرو دونك اف دو بي اي فري. بالنسبه لعاودنا هنا ب ا اكس ايكال ا دونك اون بلاصي هنا باغ ا دونك هنا ا موان بي دونك غتدير لانفيرس تقلبهم دونك تخرج واحد الموا. دونك غنسامبليفيو غتخرج واحد الموا ايسي دونك غنقلب هادو تولي اف دو ا موا اف دو بي بلس اف دو بي دونك غنسامبليفي سا دونك غتبقى اف دو ا اي فري. Très bien, donc il y a l'équation de droite. Bien, donc je vois l'intersection avec l'axe des abscisses, c'est-à-dire un x1. Donc y de x1 égale f عاود لي هنا b par b0 et f de a par x0 sur b0 moins x0 fois quoi? Fois x0 moins b0 plus f de b0. Bien sûr, on a pardon x1. Très bien. Donc, égal à bien sûr égal à 0. Très bien. Donc, équivaut quoi? Je vais dire d'abord x1 égale b0. Ok? Moins f de p0 fois donc on va aller travailler l'inverse voilà donc p0 moins x0 sur f de p0 moins f de x0. Bien sûr x0 il est inférieur, il est différent à b0. Ok, ok bien. Donc حاولت واحد المقال dénominateur donc je prends une f de p0 moins f de x0 pardon
هنا غتبقى لي بي 0 fois f de p0 moins b0 fois f de x0 moins b0 fois f de p0 et moins avec moins donc plus x0 fois f de b0. Ça fera une très très bien donc le x0. Bien, donc là on simplifie ça avec ça. Donc ce que je prends finalement x1 égale on dirait là x0 fois f de p0 moins p0 fois f de x0 divisé par f de b0 moins f de x0. Bien. Ça fera très très vite. Donc, c'est très bien. Donc, par exemple, par exemple, x2. Donc, qu'est-ce qu'on va dire? On chauffe l'image, bien sûr, négatif. Donc, on va dire x0, on va dire donc, très bien. Donc, qu'est-ce qu'on va dire? On va dire droite. اللي هي هذه اكسيتيرا. دونك تعطيني هذه اكس 2. دونك غنجي نشوف ليماج طق طق. دونك كيف ما كتشوفوا كيف ما قالوا لك كرواسون باقي ما قريناش دونك غادي تلقاو بان السويت كرواسون. دونك هنا باغ اكزومبل هذه دونك كتعطيني هاد البوان. دونك غنجي عاوتاني نديرو هذه اكسيتيرا. دونك غنبقاو عاوتاني هذه. دونك غنبقاو هنا غادي. دونك غنلقاو هنا اكس 3 اكس 4 اكسيتيرا. دونك كيف ما كتشوفوا ما عندنا ان كتكبر و اكس ان طونفيغ الفا. هذا هو الفا راسين ديالنا الفا. بيان دونك تري بيان. دونك سايي دونك هذا هو البرانسيب كيفاش كيخدم. بيان دونك بغينا سويت اون جينيرال سيكري دو لا فورم. اون بلاصي هنا باغ اكزومبل هنا اكس ان بليس 1. دونك هنا بور ان ايكال 0 دونك ايكال اكس ان فوا اف دو بي ان موان بي ان فوا اف دو اكس ان divisé par f de Pn moins f de Xn, tout simplement. Très bien, donc à 18, bien sûr, on va نكتبو هنا. هي راك مغلطش. Bien. Donc, نقراو دابا التيوريم ديالنا. On suppose que f est de classe C2 sur AB. f' de x il est positif, quel que soit x appartenant à AB, strictement croissante. C'est-à-dire f strictement croissante. f seconde de x positif, quel que soit x appartenant à B, c'est-à-dire f il est strictement convexe, f de A fois f de B il est négatif, alors la suite xn est décrite par x0 égale à A et x0 égale à A et xn plus 1 égale à xn fois f de Bn moins f Bn fois f de xn sur f de Bn moins f de xn, ok, et croissante et converge vers alpha. La méthode de fausse position et d'autres au moins 1. Au moins 1. Limite qu'on intervalle plus infini. Donc, il y a بلا ما نديرو démonstratif ديال هادشي ما تحتاجوش. Donc, غير عقلوا بأن الميثود de fausse position d'autres au moins 1. Donc, xn plus 1 moins alpha sur xn moins alpha est envers 1 plus la valeur absolue bien sûr 1 plus alpha moins a fois f' de alpha sur f de A. Bien sûr, f de A, il est différent à 0. Bien, donc je vais vous les 5 méthodes. Bien, et bon courage.